Ke lapuson. Neli election contest dunlo MLA aphan Diphu constituency pen 2011 aningkan. Neli ye ka-resign det, resign kali, retire det pen chiklo ejon angbong si dak dun kilo. Lapen chiklo ejon ta ave, nai chiklo ejon ta ave, resign, retire det pen. Athema election abang ke March achiklo meyong aso. Anke hala candidate do lapen ke laki ingsamri lo, ASDC atum ta, lapen CPIML, kadokave ta opposition halaso avedet, yang Congress atumsi ningkor, Congress atumsi hai halaso. Anke ASDC neliphan pulo, neli supporter atum an, je nangli la CPIML lapen ASDC atum aphan kapachingrum akam le klem asilo. Lasi kapachingrum akam klemlo 2011 aningkan pen. 12 aningkan, 13, 14 an. Akam le 14, 2014 an arkom kasi pachingrumlo ASDC nelitum selam. Ke dolo laso kong ingkung ningje. 12, 14 aningkan ASDC pinjong. Anke ASDC along aphrang ason kali jo, aphrang ASDC ahut ason kali. Bengali Hindu atum abang nangdundedet thangjang ason. Lapen ke Muslim inut nangdun titi. Lapen ke Bihari inut nangdun titi. Hala Bengali Hindu abang ta ahut pen nangdun. Ason. Seta latum nangdun jongjong. Asap ta ASDC aphan aning kedok ke avelo. Amat 2016 aningkan, aphrang ke 2012 aningkan ke thangta election akam nangklemdun kedan. Opposition nangkethang avedet, avedet amatsi inut kethurdun Parai Rongphar aphansi nelitum rapdun neli lapen Joyonto Rongpi ta, Martin Rongphar Sarura. Hala aphan rapdun, alangli dak Dhansiri pen arkom kethurdun, lasi nelitum canvass dun. Seta hai un-e pu chinidet halaso pen ta, ta bor-i-olo, kapehai det aphan. Hai un-edet, anke 2014 aningkan ke, 2013 ke lake July, August kethom arni pen JACAS nangdilo, Assam Police atumsi amonit atum kehang damsi JACAS kape-form lo, hala government atum si thekji aphan lo. JACAS atum abang ke lo, je election ke Assam ta contest nangji. Neli abang lo, JACAS neliphan ke chief advisor asonsi nangdang. Neli ka-advise dun an ke Assam ta nangdang lo. Hala election pur nangji pu alam lo si kapangtang. Amatha 2014 aningkan MP election lo. Hala abang ke JACAS atum BJP aphan cherap nangji ko, hala abang ke. Emethang atum selo halatum pape purna. Labang amat halaso arni kachekroidunde ke nelitum bang kethom. Bang kethom bang, di bang neli, James Hanse, Johnny Timung, lapen mane inut dolang, nelitum kachekroidunde BJP aphan cherap nangji pu. Kekroidunde. Amat seta party alam pu amatsi, discipline nangji pu amatsi, neli ta chekroi dun nangkoklo, BJP along rap dun nangkok. Amat BJP tangte pirke theklonglo, je inglong arat atum aphan ke asap ta la tribal kali ta asap ta inglong ke do. Latum sok BJP dun ma. Amat 2016 aningkan ke MLA election dun Halaso ahut neli ke, 16 election neli jat ke thangdun. Seta neliphan bang nangpipedetlo, Jayanta Rongpi mantri ta neli pen neli pilo. Neli, wholeheartedly claim dunlo. Lapen a-reason nangkeklang abang ke lasonlo, aphrang ahut ASDC atum kelong ko-an ma hala apar ong-e muchot si long a-vote abang. Jayanta Rongpi ta ong-e muchot kelong. Lapen ke ladet pen hala bangso aningkan ma 2016, Vothatlangso by-election dolo, Doctor Mansing Rongpi ta resign apot. Halaso ke puthulo ante itum Congress pen le chelang pen ana, amatsi HSDC atum kedo-an Congress pen chelangdun pen. Haladak abang ke neli abang ke, a-leader ta kali thidek ason ladak abang ke. Nam ta ningje dun longle ladak abang lapu. Ningje dunde apot kai nok abang kali, puja hala situation abang si nangthan chot. Amat theklonglo, election ke Rupon Sing Ronghang akehai aphan kikur dunlo. Rap dunlo kadre itum anta amat a-vote kelong abang ke aphrang 2016 general election apar ong-e thu muchot si ako longdun. Vote abang ke. Amatsi review committee ahut, review meeting ahut, neli HSDC atum review meeting ahut neli pulo. Je non ke clear klangdaklo, je tribal atum ansi ladak HSDC along muchot. Lapen tribal kali atum ke asap ta HSDC aphan control. Thekdak lagi. Lapu, lapu apar te itum la Sixth Schedule ajakong le pangtang hona pusi neli. Athema HSDC kedo-an ahut, hala Bihari a-leader inut abang neliphan nang-arju. Je nangtum aphan, itum jongsi autonomous state longlok mate, itum tribal kali atum aphan nangtum lapu, neliphan nang-arju. Hala meeting along.